Yeah, good morning, nyob zoo sawv ntxov rau uas cov phooj ywg sawv daws. Tag kis no kuv sawv ntxov los txog no ces zoo nkaus li kuv muaj qhua hnub xwm hais tias kuv ib nyuag ok zog me ntsis na. Tham tau lus nrov zog, ob hnub dhau los kuv los txog teb chaws Amelikas no, kuv los kis lawv tus kab mob flu na, tus no mob uas lawv hais tias yog khaub thuas nyob Amelikas teb no mas, ua rau kuv tsis noj qab nyob zoo tau ob hnub peb hnub no kuv tham yuav luag tsis tau xov xwm rau nej mloog. Tab sis hnub no na kuv ok zog lawm, ces kuv muab thaij me ntsis live no rau nej, thaij me ntsis no kuv tham pem no rau nej mloog. Yam kuv tham me ntsis rau sawv daws paub hais tias lub sij hawm no na, no ces peb teb chaws Amelikas no ces lawv yeej sib tua ua neej ua tsov ua rog ntxhov quav niab hais txog lag luam na, thiab ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub neej no mas hloov ntau ntau yam kawg nkaus li. Qhov thib ib no ces kuv muab tham me ntsis rau niam no uas sawv daws paub hais tias hais txog ntawm nom tswv txoj kev txhom tib neeg na no ces lawv yeej muaj ceem na, lawv yeej muaj ceem. Ces yog hais tias yus muaj npav ntsuab xwb no mas kuv xav hais tias nej txhob rawm maj tawm mus txawv teb chaws na. Yog koj tawm los yeej tau, yog koj muaj nyiaj ntau thiab yog koj ntseeg koj tus kheej na. Ho yog hais tias zoo li nej ib co tam sim no na tseem nyob tim Nplog hu los rau kuv na hais tias xib fwb peb yuav ua li cas, kuv qhab niam tsis tshua zoo thiab tam sim no kuv tseem nyob Nplog teb nrog kuv tus hlub no na. Ces qhov no tsis zoo nkauj na. Tsis tas li ntawd ib txhia ho tseem nyob Thaib teb yom, muaj ib tug muam los sis yog niam tais tseem hu Thaib teb los rau kuv nws tseem nyob Tsheej Lais thiab. Ces koj nyob qhov twg los kav liam koj yuav tsum xyuas qhov tias koj yog ib tug neeg dawb huv ntawd na, no ces koj ok os, yog koj muaj npav ntsuab xwb na. Yog koj ua yog citizen lawm no ces yog xan xaj Amelikas no ces txhais tau hais tias koj ib nyuag pauj phais zog me ntsis na, ces koj ok os. Ho yog hais tias tsis yog li ntawd no ces koj yeej nyob rau qhov xiaj na, xiaj rau qhov peb twb paub hais tias muaj ib tug txiv neej Hmoob los rau tom nim no uas mus Nplog teb los rau tom nab qhos San Francisco tod no ces lawv muab nws npav ntsuab kev lawm. Nws zoo no lawm puas yog? Kuv lub suab tseem txhawm qab thiab. Nim no uas los tau ob peb hnub no, yes, peb yeej pom na, peb yeej pom hais tias muaj teeb meem tshwm sim ua ntu zus los raug peb cov Hmoob thiab, raug Thaib, raug Nplog, raug ntau ntau tus tib neeg. Ces raws li peb paub xwb, Thaib los yeej muaj tua puav raug ntes lawm, Nplog los yeej muaj, Hmoob los yeej muaj, Venezuela mas haj yam coob, Colombia coob, Suav coob, Mexico mas coob kawg nkaus li. Peb haj tseem pom ntxiv hais tias tej tsev kawm ntawv, tsev hoo maum, tsev teev ntuj los lawv yeej tseem soj thiab txhom tib neeg. Tsis tas li ntawd, qhov peb pom loj tshaj plaws no ces yog tej chaw ua zaub mov noj, mus rau tej chaw ua hauj lwm, tej yam zoo no na, ces lawv yeej soj ntes neeg tej yam. Qhov hais tias cov tub rog ICE ntawd lawv ntes neeg li cas thiab lawv ua li cas thiab lawv soj li cas no ces kuv qhia nej os, thawj thawj kauj ruam tshaj plaws mas cov ICE no na lawv mus muab ntaub ntawv nram xam, tsis yog muab tuaj ntes nej, lawv mus tshawb nej cov ntaub ntawv uas ib cov tib neeg kheev muaj pravat tsis zoo na, nyob rau hauv xam no ces lawv mus tshawb cov no hauv tuaj na, ces lawv muab qhov no tuaj ntes nej ob no ces raws li peb hnov mas hais tias tub ceev xwm thiab nom tswv nruab nyeg no yeej tsis koom tes nrog ICE pes tsawg. ICE tuaj ICE hla lawv ntau ntau tus no hais li ntawd na, tab sis qhov no dag xwb, kuv qhia nej lawv dag xwb, hnub no tawm tseeb lawm. Tam luaj koom tes nrog kawg, kuv qhia rau nej na, hnub no tus lej tawm lawm na. Yeej yog cov lawv hais tias local law enforcement no, yeej yog cov muab qhov muag rau cov tub rog ICE thiab, lawv thiaj li tuaj ntes tau tib neeg na. Ces qhov no ces paub tseeb hais tias lawv dag na, ces muab tham rau nej li ntawd na. Nrog qhov ntawd mus no ces hais txog nim no uas txoj kev ntes neeg no no ces nim no lawv ntse zog lawm, lawv zais zais lawm na. Lawv tsis ua liab ntsuab ntawm tej rau peb pom xa tsheej niag pawg xauv tes cab hlua hlau nti ntwg nti ntwg nti ntwg li no lawm na. Vim muaj ntau tsav ntau yam, kam pab thuab no muaj, Kev tawm tsam saum nom tswv hauv qhab qis qhab tshiab los muaj, pej xeem los muaj, koom haum los muaj, tam sim no international los muaj thiab ces no ntau yam na. Ces yog yuav muab hais no ces Amelikas teb kuj raug thuam hnyav kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb zaum no. Yog yuav muab hais zaum no ces Amelikas teb ces peb tsis muaj ntsej muag mus hais lwm lub teb chaws, rau qhov peb txhom neeg ua dog ua dig li no. Yav tag los ntawd nej twb pom muab sawv hlau cab ua nri ua nrees no ces tej no ces twb yog ไร้สิทธิมนุษยชน, tsis muaj nim no ua human right, tsis muaj nim no ua dab tsi no democracy, tsis muaj freedom, nothing, zero. Yog peb yog zoo ntawd na. Mas tsis tau txhais tias Amelikas teb no phem phem, tsis tau txhais, txhais tau hais tias administration no los yog kam pab ti npab thiab kev coj noj coj ua xub plaub xyoo tam sim no na, no ces zoo tsis txaus na qhia nej na. Mas yog li ntawd, tej zaum kuv ntseeg rau tias Donald Trump tiag tiag nws tus kheej mas nws tsis ruam na, mas kam pab ti npab kam no tej zaum yuav yog dub dwam me ntsis lawm, nws heev zog lawm. Yog hais tias qhov zoo tshaj mas Donald Trump yuav tau ib nyuag hloov me ntsis thiab na. Yog tias koj tsis hloov no ces lub ntiaj teb no peb muaj li rau xya phav lab tus tib neeg nyob xwb. Amelikas nyuam qhuav yog peb xwb, nyuam qhuav yog 300 tus, 300 lab tus pej xeem xwb. Tshuav li rau xya phav lab tus pej xeem tod lawv hais tias bye bye no xwb ces Amelikas mus qhov twg na kuv nug nej na, muaj nyiaj xwb pab tsis tau. Rau qhov xab maim no peb mus deb tshaj ntawm qhov tib neeg muaj nyiaj lawm na, txoj kev txawj ntse no mus deb dua lawm. Ces yog tias lub teb chaws koj muaj nyiaj xwb no ces sib tsis tau. Nim no peb twb twm tua tas peb twb paub tag ne, hais tias tag kis yog yuav sib tua tua qhov twg ntej no peb twb pom tag huv tib si ne. Peb cov twb tsis tau yog nab, nim no vij tshav kas mus rau lub kev sib tua technology los peb twb xav mas paub kiag hais tias thawj kauj ruam yog lawv yuav sib tua tag kis no ces lawv tua nyob AI na, nyob hauv tus AI na, nyob rau hauv lawm peb twb paub li ntawd kiag lawv tua hauv 100 percent no. Ces kauj ruam thib ob no ces mam li yog lwm yam. Yog qhov kuv tias AI no mas nws yog cyber na, lawv tua lub cyber no tib ntag xwb, nim no cov fais fab tuag tag nrho nyob rau Thaib teb piv xam li ntawd puas yog? Lossis yog tib lub cuaj luaj xwb ces nyob rau Suav teb ces lawv pom thaj nab qhas lub ntiam tag nrho, ces lawv tua li no ua ntej, ces lawv tua npam li hais tias koj tsis hnov koj tsis pom li na. Yub tom ntej no lawv yuav sib tua no ces thawj teg ces yeej yog mus qhov no lawm. Ces teg thib ob yog dab tsi? Teg thib ob ces saum koj thiab kuv lub taub hau kiag tua saum qaum ntuj rov qab los na. Rau qhov Russia thiab Suav thiab Amelikas lawv twb xa lawv cov hoob pob mus tso pov saud tas na, nyob saum qaum huab saud tas na. Ces yuav tua ces tua kiag saud nti ntwg saud tag nrho ces mam li ua lwm yam, mam li nyem saud poob rov qab los rau hauv ntiaj teb no. Peb paub kawg, tam sim no nej puas nco qab xyoo 2016, 17, 18 Donald Trump los ua nom ntawd na? Donald Trump com ti Suav heev heev qhov ntawd thiab Donald Trump tau cav tab koom thav space, koom thav av kas khwm li Thaib thiab Nplog na. No ces qhov ntawd lawv pom tias ok, tam sim no Suav ib sij xa ib lub cuaj luaj no nws tsis yog xa mus ua dau thiam li yav tag los nws yog xa a vub xoom khras mus nyob puag saud na. Xa mus nyob puag saud ces muab cov cuaj luaj taw saud rov qab tuaj rau hauv no na. Ces thaum twg yog lawv ntsia tias lub zos no ntxim ntxuaj no ces tib taum no ces teg lub zos tod xwb. Es koj tua hla thaj vij no tuaj mas deb dhau ne, tsis tas ntawd tseem tuaj nkag lawv lub kaus thiab lawv txais tau ne. Tab sis yog poob saum ntuj nti ntoog cua los nag xwb no ces nej yuav txais cas txais tiag tiag, poob ncauj qhov nraim saud lug li Hmoob Ntsuab hais os. Puas yog? Peb twb twm tau tias ok, qhov thib ob yog qhov ntawd, lawv yuav ua qhov ntawd tuaj. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb, yog vim li ntawd Elon Musk thiaj tua 10,000 lub hnub qub nyeeg mus rau saud. Es khiav tag nrho li no Elon Musk thiaj li hais tias nws txoj hauj lwm mas loj tshaj koom thav Amelikas. Nej pom qhov no puas yog? Muaj tseeb li Elon Musk hais na. Zoo li ntawd, mas tam sim no ces tsuas muaj peb lub teb chaws xwb, plaub lub, xam Askiv nrog thiab mas, cov muaj a vub nim no loj me nyob saum qaum ntuj tib si npaj yuav yuj los rau ntiaj teb no ces muaj cov ntawd na. Ces kauj ruam thib ob yog sib tua ces peb twb paub tias nws yuav tua li ntawd. Ces kauj ruam thib peb no ces lawv mam li tso tej robot tej drone tej nyob hoom lauj, tua ib teg 500 lub, ib teg 1,000 lub, ib teg 1 lab lub, mas txawm ya cuag hnub qub tuaj xwb ces tau nyem ib teg, ces nyem ib teg no ces mloog tas seb yus tseem muaj txoj sia nyob ces mas nyem tau no yom. Piv xam li ntawd, vim rau qhov tias piv xam kuv yog mej thab los sis koj yog mej thab no xwb, es yog tias koj nyem tau ntawm Thaib mus rau tim Nplog no xwb ces nyem ib teg ces teg 1 lab lub, ya thoob plaws txhua lub ceev vam tuaj mus rau hauv Nplog teb. Nws yuav raug qhov twg los kav liam, kuv tsuas kham xaj no tias, hej mej thab xuv xum phaj thib peb phaj thib ob, hnub no tua 5 moos na, tua na no ces tib teg xwb no ces tag nrho 76 lub ceev vam no ces ib leeg 500 lub ya no fwb tuaj rau hauv Nplog xwb. No yog kas npam tshas kas thab ham xuv xum nyob rau yus tshiab no mus li ntawd piv xam na. Ho yog Nplog tua mus rau Khab Miv, mus rau Nyab Laj, mus rau Suav, mus rau qhov twg no los mas tib tug lej yub no na, cov thaj nais phoo yub no los cov paj hlwb nws khaj nam no na, kuv qhia li na. Yog koj tsis yog nom tswv khaj nam no thiab paj hlwb khaj nam no no ces peb ua tsis tau neej os, peb xub tsis tau lwm tus sab tod. Yog koj paub kham phis, cov kham phis yav tag los xwb koj siv tsis tau, peb siv tsis tau na. Yog koj paub kham phis Sun Vus, kham phis Us Tsij, kham phis Liam Thau, kham phis Xwb Maj Fam los kham phis Napoleon, kham phis Mao Tse Tung, kham phis nim no ua Marxism, kham phis capitalism, cov qub xwb peb nyob tsis tau tus lej ntawd thiab. Mas pes, nws yog ub pab xam thiab nws yog huas npu ras nim no kws hej, nws qub dhau lawm siv tsis tau. Ces xas mais no no mas txawm yog koj muaj kev txawj ntse npaum li yawg Doctor Martin Luther King, li yawg Gandhi, yawg Mao Tse Tung dab tsi cov qub ntawd tag los no mas koj tseem yuav tau yog tus Mao Tse Tung tshiab los mas peb thiaj nyob tau noj tau. Yog koj tau cov tswv yim qub xwb ces peb nyob tsis tau nyob lub ntiaj teb no. Mas cov mej thab thiab cov nais phoo nyob rau yub no no ces nws tsis zoo lam nrog nraub qub. Koj lam nrog nraub qub rau ib tug nais phoo koj teb chaws lub ntiaj tuag tau tib yam nkaus na. Mej thab xum xum nyob hauv ntiaj teb no, lub paj hlwb yuav tsum qhab nam no rau tod. Npaj xab kas thab ham xum xum ces yog mus li no. Ok, ces peb twb twm tau tag li no, tsis tas li ntawd xwb. Muaj ob peb yam na, muaj ob peb yam nws tseem tseem ceeb no uas ces kom kuv npaj txhij zog no ces kuv yuav muab los tham pub rau peb cov Hmoob mloog thiab, rau qhov tias peb cov Hmoob no mas peb tsis tham kas, peb tsis tham kas ces nws nyuaj nyuaj peb. Rov qab rub nej los mus, kuv tham deb zog, rov qab rub nej los mus tham txog ntawm kev ntes neeg nyob Amelikas teb no ces kuv hais rau nej, xam lais nej cov ua liaj ua teb nyob hauv zej hauv zos pem roob hav zoov qhov twg los xij peem na ces kuv hais rau nej tias yeej tsis ntshai, yeej tsis muaj dab tsi ntshai. Tsuas tab mas hais rau nej tias yog koj muaj npav ntsuab xwb no ces lub caij nyoog no koj ua dab tsi los koj xyuam xyuam xim xwb, yeej mus rau rau siab ua. Qhov kuv tias tsis ntshai no mas kuv mam piav nej tias vim cas tsis ntshai. Tsis tas li ntawd xwb, nej cov ho yog xam xaj Amelikas no los yeej tsis ntshai thiab. Nej txhob ntshai, mus qhov twg koj yuav tsum tau nqa ntaub ntawv, koj tsis nqa ntaub ntawv lawv coj koj mus ceev lawm ib ob hmos ib ntsis lawv muab koj xa huam yuaj ne. Nej twb pom Amelikas thiab Kaus Lim hwv tub rog uas tim Kaus Lim teb nws twb paub ntsoov hais tias yuav tau tua lub vaj voog lawv khij ntawd no tab sis nws tseem nyiam yuam kev mus raug pej xeem na, puas yog? Zoo ntawd na. Ok, so yus yuav tsum nqa ib co ntaub ntawv kom lawv ntes yus qhov twg los yus xa maj uas proof, yus xa maj muab ntaub ntawv rau lawv saib tau na. Yog tias koj tsis ua li ntawd no ces thaum lawv muab tau koj no ces koj tsis muaj dab tsi proof rau lawv saib, tsis muaj dab tsi rau lawv xyuas no hais tias koj yeej yog xam xaj, ces lawv coj koj mus 48 xuab moos. Ces ib txhia no mas 48 xuab moos mas tseem nyob ntawm zos, tab sis muaj tej thaj chaw no mas lawv ntshai os. Ces 48 xuab moos no ces lawv muab koj xa mus lawm ib phav mais deb os, ti nkaus puag ciam teb nyob nram qhov chaw uas koj npaj yuav thij kiag rau koj muab koj xa mus rau lwm thaj chaw na. Ho muaj tej thaj chaw thiab tej pawg neeg yav tas nej yeej paub, 48 xuab moos xwb ces dua puag nram Costa Rica. Peb Hmoob yuav muaj cov mus ua neej tshiab nyob ze rau Fab Kis A Me na, Costa Rica na ces nim no uas yog ib co teb chaws hav zoov nuj xiab nyob puag nram thaj vij Amelikas Taib na, ze ze rau Brazil thiab ze ze rau Fab Kis A Me teb chaws Nkias Yas nrad. Ces zaum no ces ntshe peb yuav muaj kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau nrad tshiab yeej zoo thiab. Tab tom coj Hmoob mus loj hlob rau ib lub ntuj xwb thiab los yeej zoo thiab. So ua pab xam yeej yog ua kaj rau peb xwb, ib puas tsav yam puav leej zoo rau peb tag nrho xwb. Npam no kuv yuav los mus tham me ntsis rau qhov tias vim li cas kuv hais tias nej txhob ntshai no. Txhob ntshai ib qho teeb meem dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no, peb cov Hmoob kuv qhia nej. Nej cov ua liaj ua teb tom tej tog vaj tog tsev, tim kwj ha nram hav tiaj pem roob qhov twg los xij peem, kav tsij ua na. Ua nej cov muaj license kav tsij ua, cov tsis muaj license los kav tsij mus nrhiav license los ua na. Es txhob ntshai rau nim no nom tswv txoj kev ua phem no. Lawv txawm yuav ua phem npaum twg los nws ua tsis tau li cas rau peb cov Hmoob, kuv qhia nej na. Piv xam, kuv hais, qhov kuv hais no mas kuv hais, kuv yeej hais nqaim zog thiab hais tuaj Hmoob tog thiab hais ib nyuag txhaub zog thiab hais kom sawv daws zoo siab thiab. Piv xam na, koj ntsia na, ntsia rau lub neej rov qab na, xab maim yuav Vaj Pov los coj Hmoob ib ntus ntawd nyob rau Nplog teb yom. Es peb Hmoob tuag lawm 200,000 tus, cov laj mej pej xeem xwb tuag lawm 200,000 tus, cov tub rog xwb tuag ze 20 30 phav tus. Peb tsis muaj ib tug neeg nplua nuj nyob qhov twg, tuag dawb tuag do, tuag rau lwm tus nplua nuj xwb. Cov Hmoob tuaj Amelikas teb no lub neej na, ces kuv qhia nej na, es peb tuag coob npaum no puas muaj ib tug tib neeg kais ua neeg mab has xwb thim nyob qhov twg, puas muaj ib tug tib neeg kais ua nim no muaj nyiaj dollar txog lab na? Tsis muaj. Tuag dawb tuag pov tseg xwb, lawv siv yus xwb. Es nej txhob ntshai, zaum no peb tau tuaj nyob Amelikas teb lawm, ua kom txaus nkaus. Siv nej cov hlwb hau thiab siv nej cov txuj ci thiab tswv yim, ua kom txaus nkaus na, ua kom xub xum, ua txhob tseg ib qho dab tsi luaj rau tes li. Qhov twg nrhiav tau noj ces yeej meem noj kom plab tsoo npo thiab noj kom nej sawv daws nplua nuj kiag. Ua li lawv hais tuag los tseg ua neeg nyob lawm yom, piv xam no puas yog no na? Es yeej meem ua, rau rau siab ua lag ua luam, rau rau siab ua business, rau rau siab ua liaj ua teb, ua qoob ua loo, rau rau siab cog qij cog dos, cov cog kua txob, cov cog tauj dub. Nag hmo kuv tseem hnov nej tham tias cog tauj dub, tauj dub tau nqi mas lawv nyiag nyiag mus txog ces, yog tshuav av xwb lauj, laiv xam maj nqa phom tuaj puab ncuv thiab ntag lauj. Koj cog tauj dub xwb na. Neeg nyob lub ntiaj teb no las puas yog? Mas neeg zoo li ntawd na. Es koj tsij cog, xyoo no kuv ntseeg tias tej zaum kua txob los yuav muaj nqi, tauj dub los yuav muaj nqi thiab. Nyuag qhiav los nyuag txiv laum huab xeeb los tej ub tej no yuav muaj nuj nqi. Peb Hmoob mas xeem dais thiv xub rau qhov tias yav tag los nej tuaj nyob Amelikas teb tau 40 50 xyoo no nej ua teb tub sab xwb, qhov no qhov peb tsis muaj nyiam. Ua teb cog txiv laum huab xeeb thiab cog lws, cog strawberry, cog ub cog no, mus thov npas nuj nyaj nrog tej nom tswv mus cog, cog pem tag kas mas ces tej no xwb ces yog mus ua dog ua dig li tub sab ua tau 40 xyoo no xwb, koj cia cog ntug kev xwb nom tswv tuaj koj tseem muaj khiav thiab, yog neeg dab tsi no, ua dab tsi li no na? Es txhob ua li ntawd na. Es ua tsam no cov India los muab teb yuav tag thiab cov Hmoob tawm zus tawm zus tawm zus tawm zus, Hmoob zoo li pem Pab Tawg Lag na, thiab Hmoob zoo li pem Xa Pas na puas yog? Pem Xa Pas kuv twb mus pom li, lub taj laj khaub ncaws Hmoob liab pliv nyob ntawd, ntsa iab nyob rau qhov ntawd pom tus Hmoob muag khoom ntawd, tab sis tus tswv yog Nyab Laj na. Au yau, tuag los cov yawg los yog peb ua neej zoo li no na puas yog? Vim cas ho zoo ntawd? Lawv ntse yus ruam, lawv tuaj txog ces lawv hais tias ok, muab koj qhov chaw no muag rau kuv, nws mus qhaj nws raug txog li ntawm 10 txhiab dollar tab sis kuv muab kiag 100 phav dollar rau koj. Ces yus xav tias noj noj yawg yawg tiag no muag kiag ces lawm ncaj nraim tsis ntev ces ruam ruam ces kaub huam thiab ces muaj nyiaj noj tas. Ces yus tsis tsim txiaj no cov kwv tij neej zoo ntawd na. Piv xam puas yog? Nyiaj mas txawj tag tab sis thooj av thiab lub tsev no mas tsis txawj tag. Nyob lub ntiaj teb no yus txiv tus qub ko hlau ntawd mas koj khiav tsis dim li no. Meb tias kuv tus no, kuv twb khiav tsis dim kuv txiv tus ko hlau na, kuv qhia nej na. Kuv txawm tuaj kawm ntawv tag, kuv txawm tuaj ua hauj lwm hab xaib qhaj xab kas nyob Amelikas teb no tau npaum 20 tawm xyoo no tag, thaum kawg kuv tseem los ua teb no kuv tseem hais rau kuv txiv tias txiv, koj tuaj qhia kuv seb yog cog kua txob li cas, cog tauj dub li cas. Puas yog? Es kuv tseem los kawm cog tauj dub, cog kua txob, cog zaub noj ntawm kuv txiv, ntawm kuv tog vaj tog tsev no, txiv duaj, txiv cob thoj, zaub do puv nkaus. Es yuav noj tej no na, yuav ua neeg zoo li no, yuav noj lub neej tham mab xaj, yuav ua li ntawd. Hnub puav tom ntej no na yog tias muaj sij hawm zoo zoo kuv tseem los nrog nej cog qhiav Thaib teb, kuv tseem los nrog nej ua nim no lag luam nyob hauv Nplog, Nyab Laj, Thaib tej no na, kuv tseem los ne. Tej no yog dab tsi? Tej no qhov tias txhob saib tsis taus yus txiv tus ko hlau thiab yus txiv lub tsev khaub khaub hlab nyob pem roob thiab tus nyuag kwj tsev npob nphob es koj nplees nplees taw no txhob saib tsis taus, nyiaj kub nyob hauv na. Ok, yog kuv tham ntev ces kuv muab qhov no tso tseg no tso peb mam li sib tham dua rau ib pliag, ok.